Sélection de différents poèmes d'Hölderlin. La promenade. Belle forêt sur le côté, peinte dessus la verte pente, où çà et là je me dirige, d'un doux repos récompensé, pour chaque épine dans le cœur, quand j'ai le sens tout assombri, parce que l'art et les pensées, depuis toujours coûtent douleur. Et vous, joli tableau du Val, par exemple, jardins et arbres, ainsi que le ponceau, l'étroit et le ruisseau qu'à peine on voit. Au clair lointain, il est donc beau, l'éclat du somptueux tableau, du paysage qu'il me plaît de visiter quand il fait doux. Aimable la divinité, de bleu tout d'abord nous escorte, puis de nuages apprêtés, bâtis en voûte avec du gris, et d'éclairs flambants, de tonnerre roulant, et du charme des champs, d'une beauté coulée de source, depuis l'image originaire. La vie joyeuse. Lorsque je viens dans la prairie, et puis quand je suis dans le champ, encore suis-je le docile, pieux, d'épines comme intact. Mon habit flotte dans le vent, l'esprit me demande gaiement où se tient l'intime attendant que soit pour lui le dénouement. Ah vrai, cette bien douce image où se dressent les arbres verts comme enseigne d'estaminet, à peine puis-je la passer, car le repos au calme jour me semble vraiment excellent. Ne me demande pas cela, si je te dois donner réponse, mais pour gagner le beau ruisseau, je recherche un chemin de joie, qui se glisse comme en douceur, creuse et sauvage, sur la rive, où le ponceau par-dessus passe, montant à la belle forêt, où le vent baigne le chemin, on lève l'œil et c'est la joie. Assise en haut de la colline, je passe mainte après-midi. Le vent y siffle dans les cimes, les heures sonnent au clocher, et contempler au cœur fait don d'une paix, n'importe l'image, faite aux douleurs d'un soulace don, qui fait rimer ruse et raison. Doux paysage, que la route en deux coupes très uniment, où monte la lune, la pâle, quand se lève le vent du soir, où la nature est toute simple, où les montagnes sont sublimes. Enfin je rentre, ménager, chez moi, pour voir du vin doré. Sur la mort d'un enfant. Propre aux enfants est la beauté de Dieu, peut-être est-elle l'image. En propre, ils ont repos, silence, ce dont on loue aussi les anges. La gloire. Elle est à Dieu liée, l'harmonie escortant un renom glorieux, car c'est une merveille qu'une vie glorieuse, une vie grande et claire. L'homme s'avate à pied, ou alors ça chevauche. De la terre, les joies, les biens et la bonté, un arbre, le jardin, la vigne et son gardien, me paraissent du ciel un éclat reflété, accordé par l'esprit au fil des multitudes. Quand un se voit comblé de biens à profusion, quand il a son jardin paré de fruits et d'or, sa maison, son logis, qui aurait-il encore en ce monde qui soit plus doux, baume à son cœur? Sur la naissance d'un enfant. Au ciel, quelle joie pour le père de regarder l'enfant grandi, allant parmi les champs fleuris avec d'autres qui lui sont chers, en attendant jouit de la vie. Une âme bonne a pour produit la beauté du splendide effort. Fond divin te sert plus un corps. J'ai de ce monde-ci mangé tout l'agrément. Depuis si longtemps on fuit les jeunes heures. Avril, mai et juillet désormais sont au loin, et je n'aime plus vivre, et je ne suis plus rien.
Le cimetière. Toi, lieu silencieux, verdi de jeunes herbes, où gisent hommes et femmes, où se dressent des croix, où viennent des amis qu'on guide en promenade, où brillent des vitraux faits de verre éclatant. Lorsque du ciel sur toi brille haut la lumière, à midi, quand souvent le printemps s'y attarde, quand y bruine le gris, le nuage d'esprit, quand tout doux, en beauté, le jour court à sa fin. Quel calme n'est-ce pas auprès de ce mur gris, où un arbre au-dessus laisse pendre ses fruits, noire y est la rosée et la feuille en grand deuil, mais de toute beauté l'abondance des fruits. Là, dans l'église, règne un silence plein d'ombre, et l'autel aussi bien peu en cette nuit, où se trouvent encore quelques autres beautés, mais maintes chants de grillons vient des champs en été. Quand on écoute là les sermons du curé, tandis qu'autour se tient la bande des amis, qui sont avec la mort qu'elle vit bien à soi, et quelle piété intacte et quel esprit. Le bien. Quand l'intime s'éprouve, un bien est à connaître, un bien à estimer, à nommer par les hommes, praticable, aussi fort que résistent les hommes, à respecter, utile et qu'il faut dans la vie. Quand des hommes sont gais. Quand des hommes sont gais, quelle question se pose ? Celle-ci, s'ils sont bons et leur vie vertueuse, si oui, l'âme est légère et la plainte plus rare, et par surcroît, au même est accordée la foi. Votre très humble Hölderlin.